Buenos días, bienvenida y bienvenido a esta meditación de la mañana. Hoy deja que la lluvia te acompañe a despertar con calma. A limpiar la mente y abrir el corazón a un nuevo día. Hoy despiertas en una mañana cubierta de nubes suaves, nubes de lluvia, nubes de otoño. El aire es fresco y la tierra huele a comienzo. Escucha el sonido constante del agua cayendo. Cada gota marca un compás tranquilo, como si el mundo respirara contigo. No hay prisa, solo tú, el murmullo del cielo y este instante. Deja que el agua acaricie tus pensamientos y se lleve todo lo que pesa. Ahora, siéntate en una posición cómoda. Cierra los ojos. Pon tus manos encima de las rodillas o en el regazo. Y baja un poquito la barbilla. Acércala al pecho. Inhala profundo por la nariz. Siente cómo el aire fresco llena tu pecho. Exhala por la boca y suelta cualquier tensión. Inhala y exhala. Inhala y exhala. Haz 3 respiraciones más, dejando que la lluvia marque tu ritmo. Cada inhalación limpia y cada exhalación libera. Imagina que caminas por un sendero cubierto de hojas. Siente estas hojas bajo tus pasos. Y el aire fresco a tu alrededor.
Con cada paso, tu mente se aquieta. El silencio interior crece. Solo queda el sonido del agua y tu respiración. Ahora repite mentalmente: estoy presente. Suelto lo que ya no necesito. Y empiezo este día con mente clara y corazón tranquilo. Mientras respiras, notas cómo el sonido se hace más claro, como si el cielo también despertara. Tras la lluvia, la luz comienza a abrirse entre las nubes. Siente esa claridad expandiéndose dentro de ti, como una llama dorada que crece con cada respiración. Esa luz eres tú, tu equilibrio y tu energía renovada. Hoy eliges avanzar despacio, con serenidad y propósito. Fluyes con el ritmo del otoño, como la tierra que se prepara para renacer. Antes de abrir los ojos, agradece este instante. Lleva las manos al pecho y siente el calor de la vida latiendo dentro de ti. Inhala una última vez. Y al exhalar, sonríe suavemente. El día comienza. Que cada gota de este amanecer te recuerde que siempre la paz está dentro de ti. Te deseo un bonito día.